semua, selamat datai baru ngagai channel Ruai Kitai. Okey, dalam video sebedau tu kan aku bisi berjanji enggau kita dalam video sekali tu iya nya video dalam video sebedau tu iya nya video aku makai mi mami debak habanero kimchi nya kan aku bisi berjanji enggau kita yang dalam next video aku akan ngaga mi mami debak spicy chicken and dalam Video tu aku udah tunai ke janji aku. Jadi sehari tu aku akan makai debak habanero spicy chicken okey. Aku udah tunai kan janji aku and aku ngarap sapa ke meda video aku tu sapa kita ke meda video aku tu laban aku udah tunai ke janji aku jadi aku minta kita subscribe channel aku tu and nyukung aku and Sapa kita ke bedau meda channel eh ke bedau meda video aku makai mi mami debak kimchi sarinya aku bisi engkah link ba description baruh anang enda ingat meda nya au and share lah ngagai bala kaban kita semua ngagai family semua lah kan and saritu baka ke meda kita tu aku kan challenge diri empu malu baru okay baru uhh makai beef habanero spicy chicken and iya empu. Scoville Heat Unit ialah 350,000. Kita boleh meda eh ha. 350,000 Scoville Unit. Okey, ha. Jadi and uh, sapa ke kita ke meli ke cuba makai mi habanero spicy chicken tu kita boleh ngiga ba cawangan diri ni cawangan 7-Eleven enggau harga iya sebaka baka harga kimchi habanero sehari nya iya nya ba harga RM4.50 sen aja okey. Aa ni nemu kita ke cuba ulih lah cuba kan makai mi tok lah. And aku pun meda nemu mungkin iya pedas agi ari mi kimchi sehari nya ataupun iya kurang pedas agi ari mi kimchi sehari nya. Okey kita akan cuba lagi. Okey semua sida da aku ke madah kita enti aku bisi asai pedas kan ke ngirup ai semua lagi udah makai mi tok aku ke ngirup ai tok. Asam milk tea jenama tea grand asam milk tea strawberry flavour tu adalah uhh nama tu teh susu teh susu perisa strawberry aku pernah nemu ke nia saya sebab ke kita ulih sebab kita akan meli uhh asam milk tea tu kita ulih agi takiung di spring bintulu sapa kita ke diau ba bintulu aku meli tu lebih kurang rega iya 3 ringgit aja tu adalah produk daripada Taiwan okay and kita cuba la lagi. Okey semua uhh mi kitai baru udah tembu direbus jadi kitai ka uhh tanpa muai masa kitai tuang ke iya bepinggai okey. And ditu kitai akan engkah iya empu sos enggau iya empu merica. Okey. Ngempu perencih baka kita meda iya nya uhh cili enggau biji bijan. And uhh diatu ku engkah empu sos bahan utama iya. Aku enda sabar ka ngasai iya pedas lebih pedas ari kimchi ataupun iya kurang pedas ari kimchi. Okay, so saya dah habis tuang. And ditu kitai girau-girau. Okey semua uhh iya empu bau baka nasi ayam nemu kita ka iya bau nasi ayam ke kinya nya ke gulai minyak bijan nya kinya lah asai iya laban engka mai iya bau minyak bijan lah biji bijan empu ke bisi ditu tadi jadi mungkin ne bau iya datai ari nya lah and ditu kitai makai lah. Pedas. Aku rasa pedas iya. Pedas agi ari kimchi habanero seri nya. Iya empu pedas. Pedas selalu datai ne baka kimchi seri. Enda baka kimchi seri nya. Pedas tu lalu datai kimchi seri nya iya nganti beberapa minit beberapa kali suap baru pedas empu datai tang tu lalu direct datai pedas. Itulah. Tapi ku rasa sos nyamai lah. Sos bisi manis mimit. Um aku enda makai mi tu abis laban ku legi mungkin ku makai sesuap da laban ku ke ngalan ku sulu ati ku cia cia cia. Mulut mirah. Aku ningal ke mimit aja. Okey. Di mana iya ke nyepek ah. Jadi aku ningal ke mimit. Aku pun Yalah nunggu makai pedas lagi bah. Tutup pedas. Asai iya manis lah and pedas. Aku rasa lah iya pedas mimit agi ari mi kimchi seri nya lah. Iya pedas mimit. Jadi ku ninggal uhh meh ke mimit mi tu ngagai sulu ati ku. Chia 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 chia. And diatu uhh untuk kitai ke ngenyau ke pedas ah iya pedas and aku akan cuba ngirup tu lah tea grand milk tea strawberry flavour. Aku pun nemu kena asai ah kita terus ke asai ah. Okay. Asai iya lebih ari asai iya lebih strawberry daripada uhh tusu teh tusu deh. Iya mene ditu milk tea tapi iya empu susu teh pun ngagai asai ke paling mayuh asai ditu adalah strawberry. Bisi lenyau mimit pedas ah. Okey semua uh, nya aja lah untuk video kali tu uh, sebab kita ke ngasai mi ke nyepek makai mi uh, mami habanero spring chicken tu kita boleh datai ba 7-Eleven ke semak kita diau. Rega iya semina rega RM4.5 aja. Bunyi padah aku tadi and Sapa ke nguji ngirup tea grand milk tea strawberry flavour tu kita ulih datai ngiga diri dini lah pasar ke supermarket ke ke semak endur kita mungkin bisi nyua tu and sapa kita ke orang Bintulu kita ulih ngiga Beta Kiong rega iya semina lebih kurang 3 ringgit 2 ringgit lebih nya 3 ringgit lah seiku kan and untuk last iya aku ka uhh jaku pasal mi habanero tu. Ai break sisi dulu. And habanero tu ialah kurang mimit pedas ari eh kurang mimit lah. Lebih pedas mimit ari uh, mi kimchi sari nya. And aku pun rasa um, boleh lah pedas ya. Boleh lah tapi sos ya manis lah. Manis pedas. Jadi enti manis nya ya kurang pedas lah kan. And aku harap sebab kita aku cuba cubalah kan. Uh, ngajak lah untuk video aku sehari tu mungkin ku aku kengkah video aku tu ba playlist aram makai mi pedas okey dalam playlist nya sebedau tu aku nengkah mi ku makai mi pedas gila kita ulih ngecik ba channel aku enti ku meda iya and nya aja lah untuk video aku sehari tu anang enda subscribe anang ingat subscribe like enggau share channel aku tu video aku tu ngambi kita uhh ulih nyukung aku nya aja cara kita ulih nyukung aku and last uhh nya aja lah untuk video aku kali tu. Terima kasih ke sapa kita udah meda video aku tu. Ngaja. Bye. Thank you.